Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Райондин администрациядин къуллугъри алатай 2014 лагьай йисан авур кӀвалахдин телеотчётрин программа башламишзава чна. Къенин отчёт ийизва райондин капитальный строительстводин управленидин начальник Асланов Низами Аслановича. Низами Асланович, квез салам алейкум. 2014 лагьай йис чи район патал лап бегьерлуди хьана, иллаки куь капитальный эцигунрин управленидин жигьетдай. Чаз куьне куь управленидин структурадикай, куьне авур кӀвалахдикай, квевай алакьай кӀвалахрикай, куь хиве амай мажбурнамайрикай ихтилат авун кӀанзава. Алейкум салам, чухсагъул. И къенин юкъуз куьне ийизвай передача, ихьтин видеоотчёт, гьам чи районда кьил Нариман Шамсудиновича чна гьакӀни чи образование мад отчётар гузвайди, полугодовой, годовой гузвайди я. Им гила лагьанвайди я, чна къуллугъ ийизвайди я чи районэгьлийриз. Отчёт куьне телевидениеда районэгьлийриз це лагьана, гьахьтин ам авай чаз, Нариман Шамсудиновича лугьузвайди я. Вопрос заз къуллугъзавайди туш, куьне халкьариз къуллугъзавайди лагьана. ГьакӀ хьайила им лап хъсан кӀвалах я, гила чна авунва гьарда, гьар са отделди, гьар са управлениеди авур кӀвалах вири дуьздал лагьана кӀанзава, жезвани, жезвачни, къимет чаз, заз чиз, чи жемятди гана кӀанзава, чи районэгьлийри. Ну, чи структуракай чакай рахайтӀа, управление капитального строительства я чун, чун ихьтин зегьмет чӀугвазвайди строительстводин муниципальный отдел, заказчик, застройщик лагьана чаз постановление авайди райондин. 214 лагьай йисуз чаз вири санлай къачурла чна освоение авунва где-то са 150 миллиондин кӀвалахар авунва чна районда. Кьилди къачуртӀа, чи водовод авай чаз са Даркент, Даркуш, Казмаляр, гьадакай гзаф ихтилатарни физва, ам мус жеда, вуч жеда, чаз яд мус къведа лугьузвайбур ава. Ну, гьам ихьтин программадик квайди, федеральный целевой программа лугьузвайди Юг России, ам гьаник квайди. Ну, гьанани чаз гьикӀ финансовый средстваяр выделять авуртӀа, гьабурал, пулун такьатрал зависимый кӀвалах я мусамбар. Ну, къенин юкъалди къачуртӀа чна гьана 300 миллиондилай виниз пул освоитьна. Ам эцигна, водозаборный узел эцигна, почти 3,5 километра ам акъудна чна, подводящий канал. 500 метрдилай виниз 500 диаметр авай турбадин яд гъанва. Очистнойяр чна завершатьнава. Исятда ма чна ахъайнавуна, чна телевидениедани къалурайди я чаз яд, исятда ахъайайтӀани чаз яд ава михьи. Ну, гьам анжах жемятдал агакьун патал, чи халкьарал агакьун патал чаз кӀанзава турбаяр кутуна. Ну, а турбаярни, гьикӀ лугьудай тир, гьарда вичин кӀвализ гъизвай шуькӀуь турбаяр туш, ам целый районди 60 агъзур чи район квай туш, пуд район квайди. 500 диаметр турбаяр я, абур гзаф багьабур я. ЛагьайтӀани жеда, 1 метр турбадин къимет язва где-то 800 агъзур манат, 1 метр. Гьана иниз 40 километрдилай виниз чаз турбаяр ава. Гьахьтин финансар чаз авач, чи райондивай гьа кӀвалах кьиле акъуд жедай туш. Ну, чна, не, даже ма квез виридаз чизва, абур гьикӀ хьанатӀа, евродин къиметар гьикӀ хьанатӀа, гьа момент чун успевать хьана чна къачуна гьа оборудование, импортное оборудование вири успевать хьана. ТахьайтӀа вахтунда чна гьам къачун тавунвайтӀа, чавай къе гьа кӀвалахни кьилиз акъуд жедай тушир. Шазан йисуз чаз гьаниз ганвай водоводдиз 30 миллион, гьам чна, сифте, амма 40 миллион авай тир, ахпа 15 миллион Гамидуллагь Исмаиловича, гьадан куьмекдалди, чи глава районда куьмекдалди добавить хъувуна са чаз 15 миллион, ну, вири санлай къачурла 55 миллион чна гьаниз освоитьна. Шаз. Гьа кӀвалах чна вири авуна кьилиз акъуднава, очистной кӀвалахзава, гила гьа турбайри, полкаярни авуна чна, ну, самбар кӀвалахар авуна. Ну, кьвед лагьай объект чи районда ихьтин чӀехи объектрикай сад я Эминхуьруьн школа. Ну, Эминхуьруьн школани совещанияр хьайиди я, райондин главани встречаться хьайиди я, правительствода, Министерство экономикада гафарни гайиди тир чаз, лагьана, ийида лагьана чпи, ну, вучиз ятӀани ганач, хотя бы са а школадин са учебный корпус кӀвалахдайвал. Эминхуьруьн школа лап лагьайла ихьтин дуьз къайдада авай школа туш. Гьаниз атана гьабуруз виридаз акунвайди я, вири гьаниз тун тунвай республикадин чӀехибур вири атанвайди, виридаз акунвайди я. Ну, анжах чаз ганач пулунин такьатар. Ну, гьа аватӀани чна попроситьна подрядчикривай, гьабуру ийизва, кӀвалах акъвазрай туш са юкъузни. Ну, къведай йисуз чаз лагьана, гуда лагьана а пул. Къведай йисуз чна Аллагьди гайитӀа, Эминхуьруьн школа, гьа са корпус кьетӀен, хотя бы учебный корпус кардик кутада. ЦӀи гьанал кӀвалахар фидачни? ЦӀини исятда физвайди, исятдани физвайди ана кӀвалах, ийизвайди исятда кӀвалах, ну, са юкъузни акъвазрай туш, чи подрядчик добросовестный инсанар я, абуру пул авач лагьайтӀани, яваш-яваш чпивай жезвай чпин такьатралди ийизва. Ахпа хьайила чна чаз пулунин такьатар выделять авур, чна абуру ахпа хкун хъийизва. Лезги чӀалал лагьайвал, аламазни ийизва инсанри, чухсагъул абуруз. Ну, ахпа гьадалай гъейри чаз гила, абур, ма, республиканский программайра эцигзавай объектар чаз авайди гьа, основном гьа кьве объект я, спорткомплекс акъвазарна, ада мад финансирование, гьаман республиканский проектда пуд объект тир авайди, гьам акъвазарна. Амма объектар вири чи райондин бюджетдал ийизвай кӀвалахар я. Амма ЦӀийи хуьруьн ам ава чна пристройка ийизва садикдин. На 100 мест язва гьадан вичин ама ЦӀийи хуьруьн садик. Гьана самый гила Кьасумхуьруьн самый чӀехи посёлокрикай гьам я ЦӀийи хуьруьн инсан авайди. Гьана очередь авайди абурун, аялрин виридалай гзаф. Гьаниз гьахьтин решение кьабулна чи райондин руководстводи, гьана чна эцигдайвал хьана пристройка. Гьа авай садик кьванди чна гьада кӀвалах ахцигь хъийизва. 100 касдиз, ам жеда, 100 кас лагьайла, има гьанал вич тахьайтӀа 20 касдиз кӀвалахни жеда, чи райондин эгьлийрикай са. Ахпа гьана 100 кас аялдиз чкани жеда. Ну, гьаман чна уже, Аллагьди гайитӀани, и вацра, в начале следующего месяца ам ийида, акьалтӀарда гьа кӀвалахни. Ана авуна кӀвалахар, са амбар кӀвалахар авуна куьтягь хьана. Гьам чи райондин бюджетда. Гьадан сметная стоимость язва 14 миллионов 500 тысяч. Гьахьтин садик эцигна чаз Агъа СтӀал Къазмайрал, гьамани куьтягьзава. Ну, гьадан къимет почти что 100 миллион. Чна экономия авуна, жедайвал авуна, жугъурна гьахьтин подрядчикар чна чи районда авай бюджетдиз килигна, такьатриз килигна, гьахьтин кӀвалахни авуна. Гьадалай гъейри чна вири чи абурни, райондин ремонтар ийизвай, абуруз авай 14 миллионни 200 агъзур манат пул. Гьа пулни чна через управление капитального строительства фенва, гьамани чна освоить авуна. Агъа СтӀал Къазмайрал, ана, Агъа СтӀалрин садикдин пищеблок авуна эцигна чна. ЦӀийиди эцигнава, гьаниз вири оборудование, вири аваз, лап лалабрин дуьз къайдада авачир. Гьа пищеблокни чна куьтягьна эцигна. Курхуьруьн школадин ам авай тир, абуруз пищеблок авай тир, яргъал алай тир, амма аялар школадай физ, кьар авайла кьарадай физ, тежез жив авайла жив аваз, гьакӀ аваз акуна абурун, родителрин, муаллимрин жалобаяр аваз акуна, гьамани райондин руководстводи фикирдиз кьуна лагьана, мукьвал жедайвал са ам жугъур лагьана, са абуруз са гьикӀ ийидатӀа. Ахпа чна абуруз са классдикай ремонт авуна, гьанани авуна, вири современный, абуруз вири соответствовать жедай пищеблок авуна, гьамани эцигна чна. Гьи школа им? Курхуьруьн сад лагьай школа. Амма гила Кьасумхуьруьн школа, ну, райондин сад лагьай школа я, гьам гила вири атай хъфейди, вири гьанал къвезвайди я, сад лагьай школа я лагьана, гьам, гьахьтин аман авайди я, Нариман Шамсудинович, первая школа, первая школа. Не то что ремонт, ада. Ну, уьстен-уьсте ремонт авуна кӀанда, уьсте условияр создавать авуна кӀанда, ахпа требовательный ийизвайди муаллимривай, заз чиз, абур, зи вопросар туш. Ну, гьа школадиз гзаф ам гузва, внимание гузва, шазни чна гьаниз 2 миллионни 400 агъзур манат ам авуна, вири школайрилай самбар выделятьна, къавар дегишарна чна гьани. Отоплениеди, утепление авай тир къаву кваз, са случай морозар хьана, трубаяр хъиткьина, гьа кӀвалахар тахьурай лагьана, гьа кӀвалахарни авунва. Ну, гьар йисуз гила вири санал жезвач, са-са этаж ийидани, гьикӀ ийида, къав туькӀуьрна, ахпа са этаж, первый этаж чна авурди виликай йисуз куьтягьнавайди я, амач кӀан ийида лагьана, адакай первый школа ийидайвал. Ахпа амай школаярни чна куьлуь-шуьлуь ремонтар килигна, такьатриз килигна авуна пулни. Ахпа са гаф мад лугьуз кӀанзава, чи ихьтин ам авайди, мисал авайди я, один из лучших был лагьана. Ну, чаз гьахьтин указание авай туш, чаз лугьузвайди, чи руководстводи, самый лучший. Гьам, дуьз лагьайтӀа, квез Имам Низамудинович хтайла кӀвалахал, гьада лагьай гаф тир: я не хочу один из самых лучших, я хочу самый лучший лагьана. ГьакӀ хьана чи управлениедин работникри, абуру стараться жезвайди я, ийизвай качественно, дуьзвилелди авун патал. Ахпа инал чаз гила инал квез вири, ну, заз чиз, чи районэгьлийриз акунва, МФЦ лугьузва, многофункциональный центр. Гьамани чи маса районра аваз чаз ян авач лагьана, гьамани фена лагьана, район руководство добиватьна, инал эцигна куьтягьзава чна. Гьадалай гьам чун туш, абуру заказчикар, республиканский структураяр я. Гьадалай гъейри анални садикни эцигзава, Агъа СтӀал Къазмайрал, ну, гьамани гила заказчикар чун туш, но всё равно чи районда эцигзавайди я. Гьанани гила са кьадар 120 касдин садик я ам, аял гьана ам жеда, анал Агъа СтӀал Къазмайрин, Агъа СтӀалрин, кӀвалах галай Гереханован, ну, гила жеда ам, гьана гзаф чкаяр ава. Гьич тахьайтӀа 25, 38 касдин рабочий местаяр жезва, анал чи жемятдиз кӀвалахни жезва. Гьахьтин чкаяр жезва, абур авай чи районда такьатриз килигна, чна кӀвалах ийизва, мадни хъийин хьи чна. Низами Асланович, и чи районда физвай чӀехи эцигунрикай сад, Россиядин дережада авай и чи групповой водовод язва Сердаркент — Даркъуьшкъазмаляры ва Эминхуьруьн школа, инал куьне лагьайвал. И алукьзавай йисуз, 15 лагьай йисуз, гьам гьи къайдада финансировать ийизва? Ну, водовод исятда чи ада, ну, аквазва квез, ада положение гьикӀ аватӀа, доллар хкаж хьана, нафт ужуз хьана лугьуз, гьахьтин вопросар аваз, гьадан са тӀимил ам хьанва чаз, чӀехибур гьана встречаться хьайила правительствода лагьайди абуруз, ну, хотя бы са хуьруьн, са район, са паюз яд гудайвал чна куьмек гуда лагьана. Ну, анжах абуру жезвач лагьана, но всё-таки чи чухсагъул кӀанзава районный руководстводиз, гьабуру гьахьтин ам зегьмет чӀугуна, гьаник кутаз туна цӀи. 30 миллион пул кутунва гьа Сардаркент, адаз, ДаркӀуш водоводдиз. Гьа пул гьиниз харж жедайвал? Гьам чаз икӀ авур, чаз гьана чна чи расчётар авай, чаз смета авайди, ада общая стоимость язва 828 миллионов. Ну, чӀехи къимет авай ихьтин, вообще, Северный Кавказда гьадакай за лагьайтӀани жеда, гьам ихьтин уникальный объект я, гьанал ма атанвайди, вири чӀехибурни атанвайди. Даже Чечняда атанвайди, абуру министрар атана килигнавайди. Ам гьахьтин действительно уникальный объект я, ам вири оборудование европейского, ам я, производства, германский оборудование, итальянский, английский. Гьа проект авунвайдини, атайдини Дональд лугьуз, 82 йис тир гьадан. Ада вичи лагьайвал, гьа 82 йисакай вичин лагьана, 62 йис вичи гьа кӀвалахрал авунвайди лагьана. Только очистные он строит. Гьана даже амана, ма даже абур, исполнительный директор ваз гьадахъ галаз ихтилатни хьайила, гьана, они даже вот ам ава, смягчитель воды лугьузва, умягчитель, смягчитель воды. Ама и къван кьун тавун патал ма це. Гьам гьада абуру лагьана, мы же для народа делаем. Вирида исятда бытовой техника ава кӀвале. Автоматический абур ава, стиральный машинар, бойлерар ава. Къван кьван чӀур жезма. Вот гьа даже гьам предусмотретьнавайди гьа очистное сооружениера. Ну, гила чи райондин эгьлийри геждал физ лугьузва, амма гила пулунин такьатралай ам я, ма, чаз гьикӀ выделяться, гьикӀ ийида, ам я. Ну, проект гьадан вичин лап лагьайла, халкь патал авунвайди. Гьана сифтедай насосрал къвезвай тир яд. Насосрал атайла, естественно, яд гьавайда гудай туш, адахъ пул гана кӀанзавайди. Насосрал ам авурла, значит, стоимость цик какаца электричестводин къиметни. Чна проект переработка авуна, яд самотёком къведайвал авуна. Значит, и пул хкатзава. Значит, цин къиметни вужар жеда чи жемятдиз. Ахпа, ну, Аллагьди гайитӀа, чна цӀийиз са башламиш гьа уьсте кьиле авай Алкьвадар, Сардархуьр, Курхуьр, Кьасумхуьр, Вини СтӀалар, гьа мукьвалай галай кьуд-вад хуьруьз мумкин чна къведай йисуз ядни гун. Ахпа абуруз а качество цинни чир жеда, аманида. Гьадалай гъейри за лугьуз кӀанзава, гьана ахьтин лаборатория ава. Чи Дагъустанда санэпидстанцияриз гьабуруз гьахьтин лаборатория авач. Мумкин гьабур къвез чи лабораторияда гьа пулни гила, ам пулни ам жезва, цин къиметдал вегьена тӀимилар жезва. Ам лап лагьайла мощный лаборатория ава, вири биохимический анализ ийида, даже Махачкъалада авач ахьтин лаборатория. Амани германская лаборатория, ана хканвайди я, гьахьтин лаборатория. Райондин бюджет патал кӀвалахдай. Гьам гьаниз чаз къвез кӀан. И Эминхуьруьн школада. Эминхуьруьн школада лагьайтӀа, Эминхуьруьн школадани чаз гуд лагьанвай тир куьтягьиз. Ну, авачтӀани подрядчикдин хиве кьуна 50 миллион пул гуд лагьанва чаз. Ну, ана гила са корпус лагьана, а корпус куьтягьна жезвай кӀвалах авач, бес а корпусдихъ галаз аялар школадиз фида благоустройство авун кӀанзава, котельный эцигна кӀанзава, водоснабжение авун кӀанзава. Гила 50 миллион лагьана са корпус эцигна, ахпа абур къиметни халкьар лугьузва, багьа хьанва, ам хьанва. Гьаниз заз чиз чна са шумудра сниматьна, къалурна авурди ма. Исятда требование гьахьтинбур я. Адан исятда высота я 4 метр. Гьар са адан помещениедин. Ну, требование СанПиНра, СНИПра гьахьтинди я. Гьана кӀанзава кабинет, например, глазной врачдиз кӀанзава 7 метр яргъивал алай кабинет. Вот исятда гьахьтин нормаяр яз акуна, вири нормаяр, вири современный, абур учитывать авуна эцигнава. ГьакӀ ина гьа объектдин къиметни багьа жезва. Чухсагъул, Низами Асланович, йис алукьна сифте варз я, куь тебрикар чи агьалийрихъ, куь чӀехи идара, идара ийизвай къуллугъчи я, куь тебрикар, куь теклифар. За вуч лугьуда, хуьруьнвияр, райондин эгьлияр, квез алукьнавай цӀийи йис мубаракрай. Къуй квез шадвилер хьуй кӀвале, пашман кӀвалахар куь кӀвалера тахьуй. Чун, чи управление, чи работникар чун гьамиша гьазурзавайди я, чун чи халкьдиз, чи жемят патал зегьмет чӀугваз, чал поручать авур кӀвалахар чна дуьзвилел кьилел тухузвайди я, мадни къенлай кьулухъни чун стараться жеда гьакӀ дуьзвилелди кьиле тухуз. Гьуьрметлу райондин эгьлияр, къенин нубатдин телеотчётда райондин администрациядин капитальный строительстводин управлениедин начальник Асланов Низами Аслановича иштиракна. Чухсагъул квез. Чан сагъ хьуй.